Блюбелок районнарын тахамгардан нәтақа мөлттақ инфраструктуралақ үйе блюлу хасылтан сыл тупсан хүрбеш блюйді аманчарон юларын көрсі кейін бөлікі үлік өстергер. Оларан үпқарчығын болан спортивны объекттері тұтуға көрілері білігін теппері көрілі бет. Манығақа бұл күннерге республика Илдарханы Игор Борисов үйе блюге робочы білігінан барасылдан. Бүгін 2 миллион сол көбайы тұту министерісті бәтіттен онына бюджеті қаттан көрілге әбейтерді миллион әрдіқ біттен әрінлерді. Билигин Энгборда Хюхеблю Орионин Кинигар Асфальт Уран Цалатылар. Маны Серге Сылас Манешта Стадион Каркахуаны Культура Кина Тутулла Турар. Бир тылына таха улуска қағандағаны ұтылы батақ тұту үлеті барды. Үс сыллағы таманчары бағалайатын Хюхеблю Тухайтер Кимнилаттарын олықтақтор Сүргелин Көтоғылын Олимпиадаттан тоқтағаны ұратытта соғы ойнюға бәлемнені олсынтан сағаламыда. Бәлемнені сықам ұйтын онына Игор Борисов сүретін бейгі ұлыстағы корреспондент мүт Евгений Тойтонов салғыр. Саха Республикадын Илдархана Егор Афанасьевич Борисов салатылақ рабочий білек. Вихеблю сүрегер отығар 2 түгінші ұңайттылғы ұйтылықтақ. Сүрбеге сүрбейді аманчаран юларын чәшетінен ұйтылда тұрар 2 лақан спортивный объекттер тұзуларын білісті. Так, а ограждение? Ограждение в этом году начнем. Что такое начнете, а когда закончите? В этом году мы ограждение. Если его дополнительное финансирование будет, закончим. Сентябрь, октябрь. Сейчас надо с бетонными нам. До морозы надо нас бетонными работать. Но кроме бетона еще надо ограждение. Сентябрь, тоже, октябрь. Потому по что весной заниматься совершенно этим. Изготовление секций уже у нас на базе производится. Мы привезем, а поставим. Был республиканский бюджет, инвестпрограмма «Сюз Алгонтюд Мельюн Королен». Бусаскеттен Юстыгинчакихи Олрон Королегер Анамы Трибунлар Стадион Сабайлары Тюхеннер. Вертикальная планировка тому хулдан билигин, ағыл сүйсметелер гидда сүйрет дорожка бетона кутулдар, итенне трибуна тимир каркаға таңылдар. Оптимизация ден барахаджуута кратык олон нотон манешпыт тутаганын эгилге көрөрү гынан баран билин уже 92 миллион оттон эбий көрүлөн манехе бар болор. Манетенге стадион аттыга тутула турар Элбэк спорт көрүнүн бирге түмөр спортивный сала типовой бирок болор. Маннык салалар манчаран юлар гарынан чурапчыга онуна элөхмега тутулуп бүттүрө. Оларын үйе билүүгө бара турар туту бир уратылак. Уратыта ден жөн олор оругор көрөрүгөр 6 метре кеңен ол спортивный залы 6 метре кеңен турар. Первоочередные задачи, значит, ну, во-первых, чтобы своевременно было финансирование. Есть некоторые моменты, мы их отрабатываем, поэтому в первую очередь финансирование. Вихеблю лугу нагабалага Владимир Паскачин, иль тюмен сударыстына еңырызын, икиті күлля народ депутата Александр Мироновтың күйскілі әлігін, икіті хінчі он сылаққа саңа больничный комплекс бастығы свайалыра түспіттірі. Туту түмігін сіппәкке үпқарчы күрімчік болан, икі сыл кәріңе тоқтан үләға кейлі соқырдық тұрқтамытын, икі түгінчі 13 сылға Илдархан Егор Афанасьевич Борисов бәлетен, суғал жағылы оқтан, үйәбілі бұғын жұны сәргеті үрсыларға кәтеспіт, ұлысқа бастығы үзменгеменіне тұлыры қапшылылық, анығы еді білге бардығы репетті таз балыға үләға кейді. Нет, центр прокурда юхи кара разрешен жомаром было. Разрешен. А и папа тоже видя камеры на кушной полоске идти для турамы уже телевизор для турамы жомаром были. Егор Афанасьевич Борисов юхи блюлугар бир күнне ретинтимгар блюбеле улустарын бахалыктарын олақтақ нехиленгені кітары көрстен долқытула вопростары ырытсытта. Бүгін кәшетейлер кәшетлі табиятта тостарынан юхи блюге хамсағанна тақанарыларын тоғынан Кәсәті бұл ағады сүйәбілігі бұл бұдақ табарыстыр. Бұл республика үтінен көстер қартында ден олаған әтәбет. Бүйегі бары біргіл әдәкпінне әлбәкі епудын сөп. Жонан кейінні көкілдан көсіп бүкіттер мақтанабын, оныттан аныйы көсі қырлы. Евгений Тойтонов, Герасим Қобысаров, Александр Адамов, Сақа телевидениетті, күнтен күн үйәбілі.